por desgracia, ye daqué bien habitual na nuesa sociedá. Yo creo que ta tan normalizao que munches veces nun somos ni conscientes. Por eso pienso que tenemos que dir a la base de too, que ye la educación, y de verdá empezar a educar na igualdá. Paez absurdo siguir repitiendo que primero de too somos persones, pero por desgracia sigue faciendo falta. En mi casu, llegué a sentime más pequeña, más débil, inclusive llegué a dudar de les mios propies capacidades, dacuando una tamién se siente namás que un cachu carne. Por exemplu, cuando entres nuna discoteca gratis y el mozu paga 10 euros. Rescampla que namás que yes un producto. Yo toi farta de sentir comentarios del tipo: "Recuerda que eres una señorita y las señoritas ni se sientan así ni se comportan así". Cansada de facer entender que una muyer ye válida por sí sola ensin falta d'un príncipe azul. Cansada de vistir como yo soi y ser xulgada. Y, por supuesto, toi cansada de velo na cai, na publicidá, na televisión, nel cole, colos nenos cuando ellos lleven pantalón y ellas falda. Yo creo que ta claro que la sociedá no funciona como habría de funcionar. O sea, tamos nel puntu de que la muyer tien mieu cuando camina sola pela cai. De todos modos, yo creo que tamos nun momentu de llucha y que tenemos que llegar hasta'l final, porque nun tien d'haber naide nesta sociedá que pueda rampuñanos los nuesos derechos. Esti 8 de marzu, por una sociedá ensin machismu.